Näed, on hoopis teistmoodi algus. Ma ei ole telefonis. Sa ei ole telefonis. Ma olen uhke sulle, kuigi sa just 2 minuut tagasi olid. No ma vaatasin, et aga tahtsid videot, kus mängiti jalgpalli enne. Eesti kaotus. Midagi uut. Aga me oleme tagasi. Ja mina olen ühesõnaga excited. No. Ma olen täpselt samamoodi sellepärast, et ma olen seda oodanud terve nädala. Ja nii palju kui meile kirjutati, et palun tehke uus osa juba kiiremini. Yeah. Ja meile ei kirjutanud ainult meie fännid, vaid meile kirjutas isegi Tõnis. Isiklikult. Ja Tõnis ka ei suuda ära oodata. ei suuda ära oodata, kuna ta saaks seda siis põnevat ja maagilist osa vaadata. Ta ütles, et väga tublid poisid, mulle väga meeldis. Nõudekirja me ei saa. Tavast on selle aja peale juba tulnud üks nõudekiri ka, aga seekord jah. Seekord joppas, no. Aga jah, mis meil siis eelmine episood oli? Angela läks Hispaaniasse. Kädi tuli Eestisse. Kus oli siis Privet Andrei. Võtame siis kiiresti kokku inimestele, kes ei ole esimest osa vaatanud. Ja kui sa ei ole seda esimest osa vaatanud, siis mis milleks sa tegeled? Ütle midagi. Reaalselt. Palun, vaadake. Aga jah, Angela läks Hispaaniasse, kus teda ootas Andrei. Seal nad, ma ei tea, väga hästi vist. No neil oli nagu keelebarjäär, neil oli väga raske hakkama saada. Aga see siis kädi, kes oles Andreiga, tuli Eestisse Tõnise juurde ja Tõnis varmus juba esimese päevaga ära. Ja kus ta siis põhimõtteliselt tahtis oma naisega juba lahku minna. Vist oli... oli jah, põhimõtteliselt võis nimed öelda. Ja ega seal muud ei olegi. Tõnis ütles meile, et siin on mida vaadata seekord. Ehk siis pikka juttu polegi. Hakkame pihta. Angela ei tea veel, et Tõnis on nende suhet maha kandmas. Hispaanias tähistatakse täna väik... No, see ei olnud isegi viite sekund. Juba kõik on öeldud, et Andrei sul oli jälle väga õigus aastat, et ilmselt Tõnis vist on armunud teise vist, jah. Hakkab abielu ettepaneku tõesti tegema. Mis meil see pet... Minu, me ei teinud lõpuks peti, aga mina arvan, et siit tuleb siis abielu ettepanek ja... Uus naine majas. Eedenis kuski. Cumpleaños feliz! Isha? Ура, молодец, ура! Ну что, поедем на пляж, может, завтра? Все? Рагнар küsis, kas homme, et kas ta läheb öösel tööle? Конечно, claro. Siis me hommikul randa minna ei saa. Või peale, kui ta on ära maganud, et kas ta siis meid viib meid randa? Ну все, значит, на пляж пойдем. Да. Вечером после пяти, когда проснется она. Виктория тоже. Ну и я проснусь. Mu aju lihtsalt, saad aru. See on lihtsalt vene, eesti, hispaania keel. Kõik, nagu sega mini ka veel, no ebareaalne. No see on nagu, vaata, ma räägin mamsiga üks seguvaate eesti, vene kogu aeg, aga siis pa veel kolmas keel ka otsis, eks täiesti katastroof, no. Ma olen juhe täiesti koos. Aga kui me oleme varasemalt sellest ka rääkinud, et Andrei on temaga telefonis räägib, siis nagu see on kuld lihtsalt. Ta räägib nagu pika teksti eesti, ta ei saa ise aru. Mina ei saa aru, jah. Ta lihtsalt eesti keeles pikk tekst, siis vastab vene keeles mingi, da, connection. Ta räägib uuesti vene keeles või eesti keeles ja niimoodi jälle vastupidi, nagu ma ei saa mitte midagi oleme nüüd räägib. Nii ongi, ne. Pikk jutt aetud, kuid Angela ei taipa ikka. Mida siis järgmisel päeval tegema hakatakse? Angela ei suuda kohaneda ja igavle päevade kaupa. Ta ei oska keelt, ta ei oska kusagile minna. Rand on küll vaid 5 kilomeetrit eemal, kuid sinna ka minna ei oska. Nõme elu siin. Väikest ei saa mõjalt. Olen selle rõdugagi juba harjunud, näed, lipun siin ja ei kardagi mitte midagi. Katsume selle päiksel ikka lähemale olla kogu aeg. Maesekene tahab nii väga koju, aga keegi teda kodus ei oota. Ja ühesõnaga see Hispaania päeva lõpuks ei olnudki, võibolla nii tore minek. Samas nagu, noh, eks see ongi vaata mõte, et sa teed kõiki nagu koos. Tegelikult täiskasvanud inimene, või oleks võinud nagu lihtsalt lähed kuskile, võtad kas või mingi turisti mäpi ette ja paned kuskile ajama, aga noh, rõdu peal tiksud on ka päris ägena. Tõnis ei suuda pool päevagi ilma kädita olla. Ta kutsub uue ema endale tööväravasse vastu. Tšau. Kas tööpäev läheb? Töiselt, jubedalt ja uniselt. Kuule, ma mõtlesin, et ma teen ise süüa täna. Mis sa ise praanid teha? Porsi suppi sööd või? See. Aga tüdruk sööb või? See. Ja sul on oma pangakaarti. Mul on sule ainult natuke üle 100. Ma nüüd kapsade poole maksavad. Panen sulle 130 krooni. Kohe viskub koini ka ikka. Muidugi, noh. Milline mees ikka, noh. Väga, väga impressiv, noh, ei või? Muidugi, noh. Ma lihtsalt 130 krooni, ütlesin, mul on ainult soita, noh. Ainult soita sellest, et... Ma ei tea, mis palju sellest, mida saab. Kogu poe ära osta reaalselt. Sa oled veel rohkem kui Porsi suppe, noh. Pas liipas, mul teeb sliivu. Oi, sliivu. Anna.
lapsele mõned kaasa. Ragnar, tule võtta! Et Angela põlde päris lagedaks ei sööks, viib Andrei uue ema kohaliku pererestorani. See on koht, kuhu turistid naljalt ei sattu. Angela kaalub, kas julge põlut tellida või mitte. Kes teab, kuidas pereisa sellele reageerib? Ja julges. Tarvab, et mehed jõuvad ainult õllut, siis paneb see klaasid meestele. Privet, Andrei. Ütle mulle, et sa oled reisil, nagu ütlemata, et sa oled reisil. kui palju pilte mulle mamps on käskinud nagu teha, vaata, kui ma käisime kuskil ka reisil. Ma ei tea, mul on sõgi sadu, ma lihtsalt kuskil mingi suva, mingi palmipuu juures lihtsalt, oo, see on palmipuu. Võtta, kui tore meenutada kunagi, vaata, väike poiss, vaata, siis ema, kes tegi just niimoodi pilti. Ma arvan, et teil kõigil on see näelaks vaadata, kui Andrei siia paneb. Kädi on Tõnisega koos olles Põltsama pere keerulistest abielusuhetest päris põhjaliku ülevaate saanud. Ma arvan, et selles peres on naise jalas püksid. Sellepärast, et minu arust Tõnisel ei lasta üldse suud lahti teha. Temal nagu ei jäägi sõna õigust, sellepärast, et naine ütleb viimase sõna ja siis jookseb minema. Tõnis on öelnud, et ta ei tahaks ka, et oma naine tagasi. Andrei, vaata, kui Angela läks Hispaaniasse, tema ei ole siis olla selles majas püksis, sest ta ei oska ühtegi keelt. Ja siis ongi nagu täiesti maa peale tagasi toodud. Ja nüüd on Tõnis nagu... Ja nagu see Andrei on ka nagu selline, kes nagu ei laseks nagu niimoodi... Noh, ta on ka ikkagi oma boss. Vaata, kus ta eelmine epis, et seal vaata, kui ta selle veel väikse lapsega magasin kohele mingi kulu, et ei kõige annata. No. Noh, jah, aga... Aga Angela on ennast nagu raske kehtestada seal, nagu väga-väga raske. Kui see ühtegi sõna ei saa peremehega rääkida, siis... Ma nii juba tahan näha, mis siit saab hakkamine reaalselt. Lõpuks on jõudnud ka Angelani küla jutud sellest, kuidas Tõnis uut tema jumaldab. Naaste rahvas pidi olema hea. Mul oli igal juhul öeldud, et ma võingi sinna jääda, sest proua on väga hea ja ma võin sinna jääda. See on ka minulgi selle mehel viga, ma võin ka jääda. Mul ei ole probleemi. Kuidas siuksed nagu reaalselt nagu... No okei, mis ma imestan? Jälle, nad käisid ju kuskil avalikult vaata vuugamas seal, tegid... No see on ju Põltsamaa väike koht. See on Põltsamaa väike koht, millest me eelmine kord ka rääkisime. Ilmselt tegi paar kõne, juba naisi selge. Tõnis ei taha sinna Angela. Jää palun Hispaaniasse. Ongi siinne pereisa Andrei hoopis rohkem mees kui Tõnis. Rahulik, vaikne, ta ei lõuga, ta tõesta ajal, ta ei lõhu ustega. Ta on... Sükkane härras mees. Ma lihtsalt küsin nagu nii palju, et kuidas saab üldse nagu probleeme tekida, kui sa omavahel ühtegi sõna ei räägi? Et sa istud valesti või... Magad lapsega või? Või magad lapse kõrval või... Aga ei saagi. Kas on üldse võimalik tekida probleeme, kui sa teisi inimesega ei räägi? Võibolla see ongi hea vaatana. Võtad endale naise, kes suga ühtegi sõna ei oska rääkida ja siis tal on nagu justkui ideaalne koos. Ühtegi probleemi ei ole. Lusti liile piduna. Reaalselt. Nii lihtne ongi. Kallis, ma olen kodus. Kädi ei tea, mida Tõnise tähelepanuga peale hakata. Huvitav, mitte korda nad pidid seda nagu uuesti tegema. Kallis, ma... Kuule, mitte teust? Okei. Kallis, ma olen kodus. See ei sobi. Kallis, ma olen kodus. Praegu päris samamoodi õla, aga natuke aastat mingi... No okei. Teeme uuesti. Aga mul on kahju, nagu mulle praegu tundub, et ta ei tea, kuidas Kadi või... Kädi. Need tunded nagu... Tõnis on nagu tunded nagu vastu võtab. Rohkem ühepoolne on see hetkel. Jah, ma arvan küll, jah. Kädi on lihtsalt nagu mingi, et ma ei oska... Mis ma nüüd teen? Vaatame, kui saad produtsentidele otsa. Kuule, Tõnis on legit ära arvanud, et mis ma teen? Mul on oma mees koduses. Palun, lõpetame ära selle pulli. Ma olen paratamatu romantik. Ma lihtsalt ei suuda naistele lilli toomata jätta. Kädi on seda lille tõesti väärt. Enne kui lill vaasi saab, on kädil endal toibutamiseks klaasi vett. Meil on omavahel klapp olema täielikult. Söögiga läheb natuke aega, tahad mõnda või liiga või? Või taha või? Kädi saab minu lastega väga hästi hakkama. Ja isegi lapsed hoiad teda päris hästi ja nad on kädisse juba nii ära kiindunud. Ma arvan, et nad ei tahaks, et kädi ära läheb.
No ma ei tea, no. Ma ka ei tea. See on nagu... Ema ei tuleks tagasi. Ei tea, rahvas, välge teie midagi. Natuke tekib natuke kahetised tunded siin kohal. Aga ma arvan, et see oli Tõnis arvamus, mitte laste arvamus, aga olgu peale. Tõnis tahab lihtsalt kõike selle jaoks teha, et Angela jumala ees tagasi tuleks oota. Et need külajuhtud ikkagi veel tema nii jõuaks. Mõtlen, et varsti jõuvad külajuhtud Angela nii, et kuule, su lapsed ka ei taha sinna. See oleks päris näästi. Kädi ja Angela on uues peres siiamaani pärisema reeglite järgi elanud. Nüüdseks on mõlemal selge, mida muuta tuleb. Järgmised 5 päeva elab pere uue ema reeglite järgi. Nüüd oleks siis reeglite muutmise aeg. Ainukesed, mis oleks siis laste suhtes, et kuna ma tean, et Aleksil on oma voodi olemas, et siis ma sooviks, et ta järgmised 5 päeva magaks oma voodis. Ja teine oleks siis Annabel, et tööbiks kodus. Kui ta tahab olla päeval vanema juures, siis vast ta olla. Aga ööbimiseks oleks ikkagi kodus. Sobib sulle see? Ei ole ju mingi probleemi. Praegu ollakse Põltsamaal küll varmalt nõus, et lapsed magavad seal, kus uusema ütleb, kuid ära hõiska enne õhtut. Magamamineku aeg ja reeglite täitmine on veel ees. Angela uued reeglid on valmis. Ta on toas istumisest ja appelsinide söömisest tüdinenud. Ma olen kirjas siin niimoodi. Poisiga lähme randa kohe ära ja hommiku ja isa tuleb siis järgi, kui läheb selle pisiksele trukkule järgi ja siis tuleme kõik koos koju, paame lapse magama, teeme süüa ja läheb pood ja ostab lihased ja akliased. Minu asja ei ole, kus ta selle raha võtab või kas tal on raha, kui ta kindlasti on. Võt, nüüd tuli õiga Angela välja või? Jesus, kus luges ette või? Me läheb randa, me ei osta apelsin, me siis ei osta kõike, mis tahab poest, küll ta raha on nii. Wow! Eks siis Tõnise komplikatsioonid eelnevalt on suhteliselt õigustatud. Pole siin nagu midagi. Jesus Christ! Aga nägi... Seda hetke ta ootas lihtsalt, et see on 5 päeval. Mõtlen, nüüd hakkab paneb puhast vene keelt ka. Räägib täiesti puhtelt Andreiga. Aga Kädil absoluutselt 0 pretensiooni Tõnise suhtes. Jah, lihtsalt lapsed magaksid kodus. Ja üks magaks nagu paremas voodis või oma voodis. Nii lihtne ongi. Väga lihtne. Ka poist ütles, et ei ole elus kotletigi saanud, ei teagi, mis see on või mida iganes. Ma seletasin küll 100 korda lahtega, aga siin vist on teistmoodi asjad. Esimeseks selleks oleks, et... Tal on kogu see leht on kirjas neid reegleid. Ütleme nii, et neid reegleid, mida tuleb järgima hakata, vist on oma jõu. Nüüd on privette Andrei asemel, et Da svidanja, Andrei. Et see söömine, et oleks millest süüa teha, et liha või hakkliha. Uh-huh. Et ma ei oska millestki süüa teha, muidu. See on järgmise piirumise. Teiseks, et isa viiks meid sööma Hispaania pärast toitu kuskile. Teie kohalikku toitu. Mm-hmm. Iga päev näiteks käiks rannas ära. Kui hommikul isa viib meid randa, siis me saame rannas nii kaua olla, kui Viktoriale järgi peame minema. Et sina ja mina kahekeist. Juba on üks reegel kehtetuks kuulutatud. Andrei otsustab, et ei mingit autosõitu randa. Bussid käivad ju ka. Et sina käi juhus. Da? Vaata, milline mees hakkab reeglitele vastu ka või? Aga see saate mõte ei ole, et ta ei tohi vastu hakata. Ja nii nagu perema ütleb. Siis nii on. Nii on. Nii võiks olla. Võiks tegelikult olla, jah. Me saaksime pilti teha ja saaksime midagi osta. Mina saaksin suveniir osta. Andrei teeb Angelale kiiresti selgeks, et ta on siin vahetusemaks, mitte turismireisel lõbutsemas. Все принято с поправками. Она говорит, что я приеду с работы, отвезу их на пляж и в 2 часа заберу. Ну, а когда я спать буду? Я проснусь тогда в 9 часов вечера. Это просто нереально. Мы тогда не сможем никуда поехать, если я буду это делать. Никуда вечером мы не сможем выйти. Она хочет много, и мы уже просто не успеем. Каждый день одна вещь. Это если ехать в Эльву Макдональдс, это один день. Если идти кушать, это другой день. Если что она еще говорила, что-то еще... А покупки, это уже день. Uusema nõuab, et Aleks magaks oma voodis. Tõnis alustab reegli täitmis sellest, et lapsel üldse oleks oma voodi. Ma kardan, et neid reegleid ei võeta kasutusele. Tõnis selles mõttes tip-top mees. Pada vaid poodi, lapse voodi. Ei vaidle vastu, ei tee mingit parandusi. Lihtsalt läks, ostis selle voodi ja panin kokku ka veel kutsete kätega mees. Ja nii lihtne ongi. Ta sai nagu saate reeglitest väga hästi.
Et ole vaja mingit parandusi. Ega muidu me peame McDonaldsse minema, siis on üks päev, siis peame veel poodi, siis on teine päev. Randa või? Peame randa kolmas päev. On kõik, sul on mees, sul on 5 päeva. Come on. Tegi see Angela randamineku suhtes reeglid, mis ta tegi, kuid Andrei ei kavatsegi peret autoga randa viia. Jääb üle kohalik bussi. А что, муж такой мягкий, чтобы сказал да-да-да и поехал бы, да, или что? Isegi Andrei paneb Tõnisele puidu. Nägid, kui rahul ta ise oli? Korda kaks. Ja meil ei ole Tõnise. Tõnise osas meil on mitte ühe käel. Reaalselt. Nii tubli mees täidab oma ülesandeid. Võibolla see on natuke suss jää, et esimese päevaga otsustama oma abieluga lahutada. Andrei, see on ainult võibolla suss. See on võibolla, see on võibolla. Vaatame, vaatame. Mis siin saab? Ragnar ei osanud ka ikka. Noh, ole hea, küsi siit nüüd. Siit näste käest, mis kellaaeg läheb buss? Tule küsi. Tule. Ma ei kaad, ma vihkasin seda. Ma vahemsi käisin kuskil reisil vaata, see ongi, ma natuke ingliskeelt ikka rääkisin tatina. Ja see oli, kuule mine küsi, ma ongi... Jäta mind rahule, vaata, nii nagu nii vastik oli. Aga kas nagu... Üldse ei julgenda. Ragnar nagu vist täiesti puhtalt, selgelt vist hispaaniakeelt ei räägi. Räägib pigem ta keel on ju hispaaniakeel kui üldse venekeel või eestikeel. Okei. Siin vaata, ta ainult papsiga räägibki hispaaniakeelt. Okei, tavi. Et selles peaks nagu lihtne olema. Lisaks rannamõnudele saab Angela ka oma shoppamiskirge rahuldada. Tead, euro on. Selle raha ikka tean, et mul on seda mitmed kordi reisinud ja kasutanud. Oleks mingi keeruline kohalik. Vaadake need vennad, kes käivad sul kuskil soojamaal rannas neid kaupi müümas. Ma võt, seda ma ei kannata. Meil Dominikaani suugesime siis täpselt samamoodi. Need on need ei jõudnud kasvajate vajal. Sa ei jõu ära öelda ka mingi. Sul vahepeal uugiski nagu kolm tüüpi nagu oli ümber. Üks pakub mingit maali, teine pakub mingit ongi täpselt siukest asja. Kolmas pakub mingit papagoid ja mingit siuksed asja. Et nagu, lihtsalt ärge ostke neid asjad, te saate üle lihtsalt, saate aru. Ja tuugalt üle, nagu mitte lihtsalt mõngi mõne euroga, vaid ikka nagu kümne. Korralikult. Sa ei ostetud kusjuures, siin ma vaatsin, et poes olid palju odavamalt leidid. Ja palju ilusamalt. Tõnis on kädi rõõmuks valmis tegema ka neid töid, millest ta muidu eemale hoiab. Mu mees näitab nüüd viimast, et ta on kõik see kõige parem. Näidata oma perele, kui hoolitseve töökas ta on, et ainult tema naine ei saa sellest aru, et ta on nii võimas. Iga mees kodus ei näe sellist vahe. Mina teen kõike töid. Mina tulin sellest saatesse sellepärast, et esimeseks ma tahtsin saada telestariks. Et kuigi mul on öeldud hulka kordi, on öeldud, et ma olen hästi ilus. Kuigi ma ennast ei pea iluseks, aga ma tahan telestariks saada. Kuigi ma enda kohta ei saa öelda, et ma päris pilt olen. Aga kuigi seda palju täidavad. Nagu Angela ennustas, elavad Tõnis ja Kädi tõesti ideaalse perena. Kõike tehakse koos. Päris hea supp. Kõige süütamine ei olegi välja tundi. On süütamine veel välja tundi. Juhtundi. Mul tuli tegelikult üks mõte. Lihtsalt palun, ma ise õppisin enda veas ka seda, et ära mitte kunagi ütle, et oled päris ilus või see on päris hea toit või see on päris hea asi. Sa ei tohi komplimenti teha nüüd. Päris ei ole see nagu hea sõna. See on väga hea, et sa oled väga ilus. See on nagu palju parem variant. Ma olen selle nagu tee läbiga, ma olen ise õppinud oma vigadest. Päris või pea selline veits nagu... Kuule, sa oled täna päris ilus. Ainult päris, jah? No. Aitäh. Mis aetuga läheks ujuma? Angela veedab päevad üksi. Võõras linn, võõras keel, eksinud ka. Kõndisin ära, jätsin meelde, kus tulin maja numbri kindlast, et kui ära eksin, siis saan vähemalt numbri järgigi küsida, et näitan või paperi peal. Ja kõnnin mitu ringi juba ära ja vahin, et kus see valge pesu ja sinine kätterätt ripub. No ei ripugi kuskil sukast kätterätti, kõik muud asjad ripuvad. Vaatan siis üles, et sukast kohtagi ei ole, aga koridor on täpselt samasugune. Läksin ukseni välja, hakkasin juba võtit keerama, aga ei julgenud ikkagi keerata. Mõtlesin, et võibolla olen vales kohas, et mõni teeb võõras välja. Läksin siis ümber maja ja siis vaatasin, et kus see on selline. Aga pärast lõpuks sain aru siis, et tänavale tullaks hoopis teiselt poolt ja maja rudu jääb hoopis teisele poole. Andrei, mul on sulle üks küsimus, et võttegrupp, siis käistage ma ka kaasasõna igal pool ja nad ütlen tal ühtegi sõna, kuhu nad minema peavad. Keegi ikka teadis, et ta on mingi, kuule õelge mulle, et kõik on mingi. Sa saate tiimalist. Mingi naerid selle maist. Filmime teda see rahulikult. See Andrei vaata nagu eelmises saates, vaata oli ja tegi oma seda evil laughi võtta. See on nagu praegu täpselt nagu ideaalne pere elu. Mis peaks olema igas peres. Igale perele on kulutamiseks ette nähtud 15 000 krooni saate raha.
raha kasutamise üle otsustab uus ema. Igal pereliikmel on selle kohta, kuidas saate raha kulutada, oma arvamus. Ma tahaks uust ratast ja käekälla ja uut maja. Холодильник on vrodi eest, aga on nii работает нормально. Angela tahaks saate rahaga pere hoopis Eestisse puhkama saata, kuid ei oska arvata, mida pere sellest mõelda võiks. Andrei on sõikane otse kohane. Mina ei julge. Ja nii hõitsu. Ma ta tosin ei znaš, tu tuda ja nii hõitsu. Tõleks oleks kõige tähts. Siis saab Jorku välja vaadata. Samal ajal MM käis ja ma saan aru, et Tõnis tahtis kõik selle jaoks teha, et Hispaaniasse minna ja jalkat vaadata. Minu käes on nüüd raha, mis on mõeldud teie pere edasi aitamisele. Ja mina olen mõelnud, mida teile siis osta. Et üks oleks televiisor siis. See teleka peab olema endingimata digibokses. Annabellale voodisse madratsid kindlasti. Ja siis väiksele Aleksile ma mõtlesin söögitooli. Siis on veel, kuna Annabella läheb kooli, et siis koolikotti ja kirjutuslauda ma nagu mõtlesin. Ja mis järgi jääb, et siis võibolla mingid koolitarbeid või riideid. Kus naine mõtleb ikka? Kõik oli nagu ette saatud. Kõik eluks vajalik, mis lastel oleks vaja. Ja mehele ka veel. Televiisor ka, mis tal veel vaja. Saabki jalkat vaadata. No nii. Kas Tõnis ja Kädi jätavad tõesti Angela jalgratta soovi nimekirjast välja? See jalgratas ei ole nii oluline, ma arvan. Poisil on see söögitool on ikka tähtsam kui see jalgratas ja Annabellil koolitarbed on tähtsam kui jalgratas. Aga telekat on kindlasti oks vaja. Lihtsalt muidu ei näe telekat. Mina saan või? No see jalgratas, mida naine tahtis. Seda vist ei ole. See ei ole nii tähtis. See ei ole nii tähtis. Kus see telekas, see on... See on okei. Võtame selle. Nüüd telekat kindlasti enam ei näe. Noh, reaalselt. Seda on vaja. Ma tahan jalkat vaadata. Ärge andke mu naisel jalgratast, tooge mulle telekas. See on kõik, mida ma soovin. Ta lihtsalt teab, et kui Angela tõb tagasi, ta teab, et tal ei ole jalgratast, siis ta läheb ise minema. See on ju... See on high IQ. Because he's got good brains. Kädi soovis, et me ostaksime uue külmkappi ja toolid. Aga mina otsustasin, et Andrei perekond ei ole näinud käditega ega väikest Viktoriat, et te sõidate terve perega Ukrainasse. Reegel teatavaks tehtud jälgib Angela hirmunult pereisa reaktsiooni. Mida Andrei asjast arvab? Kalle, urra! Ragnar! Viktoria, urra! Моя мама и так давно уже ждет. Конечно, когда скажу, конечно, будет довольна. Конечно, будет счастлива. Kella ka ei juhtu mitte midagi, kella sa said ka. Laulusõnad, pere on väike. Aga suur skandaal. Suur skandaal. See läheb nii hästi kakka. Eelmine kord me tegime selle ära, et me reaalselt terve õhtu kummitas meid see laul. See on õudnena. Angela nõudis uutes reeglites, et Andrei viiks ta randa ja restorani. Nutikas Andrei viib uue ema ranna restorani. Kaks ühe hoobiga lihtsalt. Jumale eest ma ei peaks selle Angelaga enam tegelema. Ma viin ta randa ja ma ei viin ta seal rannas restorani. See on ka omalt poolt. Kuule, muidugi. Väga high IQ. Et mina, kes ei ole kunagi julgenud ega tahtnud süüa seda rannakarpi siin. Minu arust see on midagi väga head. Aga see krevet siin. Seda ei ole ma kunagi ostnud ainult kooritud kodus. Ainuke asi, mida see väike Viktoria, oli Viktoria see kaheaastane, mis ta siin kahe saate jooksul on teinud, minu arvast kõik sööb. Mitte midagi muud. Vaatamegi ehmune näoga. No nii! Ja vaata, kui ta nagu ei sööks, siis ta ilmselt vaataks seda Angelat. Ei, see on niimoodi, et ta antud nüüd söök ette ja ta on nagu oma ette väikse traurike. Donde esta mama? Kui Angela nõudis läbi reeglite, et Andrei ta restorani viiks, siis Tõnis selleks, et kädiga välja minna, küll reegleid ei vaja. Veinimeistrid soovivad uuele emale pakkuda vaid kõige paremat. Kui veinimeistritel on selline vein ette näidata, siis nad võivad ainult uhkust tunda. Seda veini on siis hoitud vaadis 8 aastat. Ja mina soovitaksin teil seda proovida. Ja see on väga apendlik. Kui ma teadsin, et mul tuleb uus naine koju, nii nimetatud uus naine, ma esialgu mõtlesin, et ei tea, mis krokodil sealt tuleb. Aga üllatust, tuli fantastiline inimene.
ükskõik, mis variandid sul nagu on nimetada siis seda uut naist, et kes sul siis kohale tuleb. Ükskõik, mis sõnalest sa ise elamustada, sa ütled tale krokodil. Tõesti päris hea väljendi. Sa ütled krokodil. Aga vaata, milline romantik Tõnis on. Õudne romantik. Tal ei ole ikkagi, tal ei ole vaja ette öelda, et palun vii mind restorani vaid. Kõik asjad, mida siis, kuidas siis Angela vist ette nimetas, vii mind randa, vii mind sööma, tee veel seda ainu. Tõnis tegi ütlemata tegi kõik ära. Noh, millest me räägime? Vau, Tõnis. Põhimõtteliselt meil hakkas südamisse rääkimine esimest päevast. Terve otsa istusime üle. Ja me rääkisime absoluutselt kõigest, mis vähegi mõttesse tuli. Kädile näib Tõnisega rääkides järjest enam, et Tõnise ja Angela abielul pole õnnelikku tulevikku. Ma arvan, et neid tulevikus ootab lahutus. Kädi ei mängi selle juures üldse erilist rolli, kuigi Kädi on mõnes mõttes mulle rohkem vinge läinud kui oma enda abikaasas. Olen Kädisse niivõrd kindlunud kui oma parimasse südamesõpra. Ma ei hüppa üle piiri. Kuigi ma näen seda piiri ja ma võin seda piiri kombata. No kas ta hüppab üle piiri? Mis sa arvad? Sõber, ma tahan loota, et ei. Selles mõttes, et ma tahan, et ta ei teeks midagi sellist, et kui Angela nüüd saab tagasi tuleb, siis on nagu kõik läbi. Et ma väga loodan seda. Mis sina arvad? Ei no, mina arvan, et kui sa... No mis nad siis on nüüd? 9-10 päev või? Sa ütled, et Kädi on mu... Mis see mingi naljaks välja end oli? Ta nagu parim sõber ja mingi hingesugulane. Et see on juba veits nagu üle piiri hüppamine või? Jah, võib olla, aga mul on küsimus. Mis te arvate ka, head vaatajad, kui on fännid? Kui sul on fännid? Kui kuidas Kädi ennast tundma peab? Praegu või? Nagu jah, et kui tal ei ole need samu tundel, vaata selle Tõnisega. Aga kus sa tead äkki? Ei, võibolla nüüd tekivad, aga lihtsalt kui ta ei ole, vaata, kui nad pärast ei saanud nagu midagi edasi. Sa tuled nüüd perre, et kaks inimest, mitte tahtlikult tegelikult ju lahku enne, kaks vanemad kahe lapsega. Me ei tea muidugi, kas nad on lahus või ole, aga võibolla oligi vaata see Tõnise jaoks, oligi vaata see point, see naiste vahet see point, noh. Siis see Kädi tuli sinna ja Tõnis sai aru, et soo, ma ei taha enam. Et see oli see... Sa ei aru lõpuks, mees sa ei aru. Vahepeal on sellise asju vaja. Jah, sellega ma olen seda võibolla nõus. Saad aru? Et aru saad, et ei sobi ikka kokku. Jah, aga lihtsalt, et see nagu niimoodi, nii avalikult naiste vahet saates, see on natuke nadi. 10 päeva hakkab läbi saama. Emad pakivad asju ja teevad läbi elatust järjendusi. Minukast pere isa tüüpi ma ka ei taha. Siin on võibolla liiga otsustav see isa. Paistab vähemalt niimoodi, et suurem osa otsustab tema ise kõik ära. Ei tohsun võid starši, ili jõu võdrast, ili starši, no nii maluži. Anna võt imena ženšina, jäi nužen mušina, kõrri tohsun võid aporai. Kui ta ütleb, et ma olen lapsik, siis ma arvan, et see mees on seal rohkem mehelikum ja see meeldib tale rohkem. Tõnis on pehmem ja võibolla me võtame nagu rohkem ette asju. Minu abikaasa on vähe tõsisem. Tõnis on natukene lapsik, et... Tõnis aga pole midagi. Lihtsalt koju ja... Aga Tõnis tahab, et oleks nagu lihtne seal, et tema ei oleks nagu mingi see, et ma otsustan, ma teen. Kas lihtsalt saaksid oma läbi ja lihtsalt. Et naine ja naistele kas ei peaks nüüd tundma. Aga kas saad aru, millest nagu Angela nüüd aru sai või? Vaata, kui Tõnis sai aru, et kuule, et see Angela ikka ei ole see enam. Ma arvan, Angela sai aru, et kuule, et Tõnis ikka on see. Siit jäi siuk, ma tean. Tegelikult on Tõnis päris okei, et ta laseb mulle veits nagu käsutada ja laseb mulle seda teha ja mina ütlen, nii on. Ja mulle meeldib see. Tõnisel pole midagi viga. Sest et Andrei ju ei lase tal mitte midagi teha. Põhimõtteliselt mitte midagi. Ütleb nii nagu on. Oi jumal, ma ei taha seda kohtumist näha. Tegelikult on mulle tõesti kahju minna. Tipu kallis. Kalli kaali, Angel. Prinsesu Angel tie padariju. Noh. Mul on nii kahju minna. Pärast plaan. Ütle isale, et mul on nii kahju minna. Davai, Angela pašla, smatri. Sjo, paka, celui. Mees ikka veel mõtleb plaane, mida teha. Kuskid mingi asi jälle võib. Kädi, kädi on juba Hispaanimis. Tõgelt, lähme looma aega. Ma jään kõige rohkem iga.
igatsema seda käri suhtumist minusse. Ja kuidas ta mind ootas kodus, et ma tulen töölt. Ma kujutan ette, kuidas seda klippi tehti. Saate prantsuses ütleb, et Tõnisele, et kuule, viitsi mine akna peale, me oleme viitsi mingit sellest kurba klippi vaja. Tõnis läheb akna peale. Peate kahjuna, aga samas jälle teispidi nagu ei oska seisukohta võtta tegelikult, kas sa oskad? Oleks võinud looma eda minna. Oh, see mees on täiesti masenduses ju. Mõtled oma enda naine peab koju tagasi tulema. Õudne! Ja ta on teise naise pärast täiesti masenduses. Ma reaalselt ootan seda lõppuna. No vaatame. Ma tahaks loomulikult oma abikaasaga koos elada edasi, aga saatus toob selle, mis ta toob. Ja kunagi ei ole võimalik saatusel vastu astuda. Tule siia, tibu kallis. Me emme ka ei tahagi olla või kalli. Kõigegi ta tahab isiga olla uue emmega. Bro! Ta just ei jäänud seda. Oh my god, what? Ta just ei jäänud seda. Esimene asi! Su naine on 10 päeva ära. Esimene asi, mis sa talle ütled, et muidugi su laps ei taha sinuga olla, et ta tahab oma issiga ja uue emmega olla. Ärge palun nii tehke, et ei ole mis kõige mõnusim. Meil on veel 10 minutit sinu vaadata. Ma isegi kujuta ette, mis see saama. See on liiga hästi, ma arvan. Kas ma pean veel tooli pealt tõusma? Ma arvan küll. Alguses oli küll päris hea meel. Meide kojusi. Aga tunne ei ole ikka see, mis see peaks olema. Mama prišla. Mama. Kukla. Kali-kali. Kukla nove. See on nii palju päikest, see on. Mul on 5 tundi rannus. Ilma kreemi. Sellel mehel, kes on seal kaugel ookeanide taga. Ta on ülimalt õnnelik inimene. Mul on sõike tunne, et Tõnis aitas kirjutada Indrek Ventmani lugu siis. Kui Indrek Ventman sai siit inspiratsiooni. Hispaania, sest mu tüdruk on Hispaanias. Kaugel ookeani taga ja külm on siin Haanias. Päike on ookeani taga. Vot, et on naši podarak. No čitaj. Kallis Kädi, loodan, et kohtumine Ukraina sugulastega teeb rõõmu kogu sinu perele, Angela. Ta kartačka? На которую мы можем купить, когда хочешь, в Aviaskort Inglés, билеты на Украину. See tuli mulle küll väga ootamatult, et ma arvan, et toolidele külmkupil ei ole nii suurt väärtust, kui lapsed saavad vanemaga kohtuda ja Andrei oma emaga. Ees nüüd tuleb Angela, siis kus mu ratas on? Solvu pere läbi näeme. Vaata, käigu ratas. Käigu ratas on. See on käigu. No võt. Ja meie ei ostnud nii nagu tati Kädi palus. Tati Kädi ostis kõik asjad nii nagu meie tahtsime ja... Loomulikult. Ja mina ei ostnud talle kodus nii nagu üldse tema soovada. Sai ikka ratta või? Vist ikka sai. Ja raha ei üle enda tegelikult, siis sai nagu ratta ka. Vaat, kas joppas noh. Suvitab tõra tegitus. Kus? Spaganis. Mis on ikka tehakse? Pere magab 24-7 ja... Hommik lõuna õhtu vahepala. Mõtegi, kui meie see turvamis. No vaad, tule, kuule sa ole või mis tahes. See ei tähenda seda, kui sul on lapsed kodus, et sa hommikust õhta nii iili sööni magad. Mis vahed sellel on? Mis tööd sa teed? Me kõik oleme öösel tööl olnud. Aga kui sul on 2-aastane laps kodus, siis sa ei saa magada õhtu kella 10. Siis ennast ussel käia ära minna, kui sa oled isa, siis sul on laps kodus. Sa ei saa magada niimoodi kogu aeg. Mille siis pere elab, kui sa tööl ei käi? Angela jutuvärgi peab siis Andrei lihtsalt 24-7 olema. Ärgmel lihtsalt kogu aeg läheb tööle, tegeleb lastega, tegeleb Angelaga ka veel. Uuesti tööle. Uuesti tööle. Ei maga mitte kunagi. Aga tegelikult ma arvan, see ei ole hea, et Angela räägib sellest mehest nagu võit nagu sitast. See annab Tõnisele veit seda indu juurde, et ta läheb parastab selle Kädi endale ikka lõpuks. Selli tundi ka ei maga. Maga küll, teile nädal aega magas, see kaamera on kõik vilmid seda igal üles. Siia maailm on võtta hakkunud. No kus sa tead, kui hästi niimoodi hakkama saavad? Miks ta niimoodi karjub kohe? Ma ei tea, jah. Ootage selle põnevaks praegu. Me Kädi kõik oma vahe suhtusime päris. No aga? Me rääksime absoluutselt kõik, mis räägi. Ei no seda küll läks sulle, me rääksime ka Andreiga, aga vene keelest. Jah, mida sa käpid reaalselt, mida sa valetad, näe? Mitte ühtegi sõna ei rääkinud. Ragnari kaudu.
rääkisid paar sõna. Kuule, kus see on nagu ploom või see on maasikas või? Küsi, kus eukaliptid on? Taks apelsini korjama minna. Kui isa käib nädalas korra poes ja vastab kõik söögi ained ära, nii tema absoluutselt pood ei lähegi. Kuule, nädal aega ei ole kodu maja pidamises vorst. Nädal aega ei ole praktiliselt ained, mida süüa teha. Näiteks vorsti käsi ei süüa. Aga tema ei söö, aga tal on pere taga laps, kes küsib ikka hommiku. Tjotja, anna mulle vorst, eks või? Mul ei ole tal anda vorst. Isa ei ole kõige otsustaja, mis kodumaja pidamises on. Seal on praktiliselt on isa otsus. No järelikult isa jalas on seal püksid. No jah, siis sa tunned sellest pudutatuna, et sinu jalas püksid ei ole, et mina tahan otsustada. Ei. Angel ütles konkreetselt ära praegu. Ta elab, selle 10 päeva elab nüüd korraga Tõnisega alla, mis ta seal 10 päeva pidi põhimõtteliselt lihtsalt vait olema, kuna ei saanud rääkida, kuna ei osnud keelt, siis nüüd saab Tõnisega. Nüüd ta lihtsalt saab kõik see 10 päeva, mis ta nüüd kogus seal on ja lihtsalt... Kohe saab lihtsalt siukse... Elab niimoodi välja lihtsalt. Ma arvan, et Tõnisel keeb üle ja lihtsalt saadab minema seda. No vaatame. Mina otsustan seda, mida mina tahan. Näiteks mulle sobis küll väga hästi, mis Kädi kõik tegi. Kuidas ta laste eest hoolitsis ja kuidas ta kodus oli. Meie saame üli eest ja hakkame käsin koos poes. Käsime õhtuti koos jalutamas. Me käsime koos. Kas siin on nagu mingi üksteise üle trumpamine? Meist võtlesin selle peale. Me käsime poes. Me käsime rannas. Me käsime poes. Me käsime McDonaldsis. Kõrdesime ploome. Mina kinkisin Kädile kaelage. Mina kinkisin Ragnarile kella. Mina viisin sööma. Mina sõitsin kohaliku bussiga. Siin käib üks ja selle nagu nii toores ära panemine, et kummal nagu siis lõpuks selle ikkagi nagu parem. Ma vahetaks Kädi oma naise vastu, kuna ma ei ole oma naisega veel seda tunnet tundmis Kädiga. Tore, kui ta leidis halli argipäeva vaheldus. Teks sa need türkud ju lennegi olnud minu aja jooksul? See mind ei jäidi üldse. Homme ma võtan asjad ja lähen koju ära. Wait, what? Homme võtab asjad ja häb minema. Läheb koju või? Ja siis kas tüütas, et siis teile nagu varasematki olnud neid tüdrukuid? Tõnisel vist... Neid kädisid. Kädis on meelanud. Aga kas see on läbi, ei ole veel vist? Ei ole läbi, see asja ongi, ei ole läbi. See on nii näästi, et piks on õudne. Pered on valmis omavahel internetis läbi Skype'i kohtuma. Kas Angela ja Tõnis suudavad ilma omavahel tülitsemata teise perega suhelda? Tere! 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 Kuidas teil siis läheb? Hästi läheb. Teadsin, et sul tuleb ilus koju tulek, aga minul nii ilus ei tulnud. Aga kas sa ükskord enda käitumist ka kunagi vaatad? Kas sa kunagi enda käitumise peal ka mõtled, mis moodi sa teiste inimestega suhtled? No Angela, siin on üks kingitus, mille kinkis Tõnis mulle. Jah. Ja ütles, et see sümboliseerib perekonda. Et minu, need 10 päeva, mis mina seal olin, et tema tundis nagu... Et oleks perekond ühine, mis teie kahe vahel puudub. Võibolla taastaksite selle. Omas, kui sina ütled, et sa oled Kädisse armunud. Ma ei öelnud. Kädisse armunud, ta oli väga hea naisterahvas. Et see Angela võibki sinna Hispaaniasse ajada, et aitada ära sööks ja merre ära upuks. Ma ei öelnud, et ma... See ei ole ütlemine, mina ei ole sulle kunagi niimoodi öelnud. Ega ma ei ole. Uuribled. Reaalselt, mis siin toimub? Andrei istub seal, ongi reaalselt praegu. No, panjatna. Ta reaalselt ei saa mitte midagi arvamiseks toimub. Tõnis ja Angela lihtsalt karjuvad üks ühele. Ja siis kuidagi Kädi proovib kuidagi seal natuke lepitada, aga ei, see on täispardakku. Oh my god. Sa praegu valetad nii, et suu suitsed. Ma ei valeta. Ma ei öelda. Seda tunnistab täpselt mu laps ja kõik. Nende peres on kõik juba väga viimase piiri peal. Seal võib-olla juba sellised head soovitused enam ei aita. Mina olen selle saatega väga rahul ja mul on väga hea meel, et ma sellest saatuse sattusin. Kädi näitas mulle suhtumist peresse hoopis teistmoodi. Aga see ei ole ka hoolimine, kui sa siin uksi paugutad ja lõud ja sõimed ja lõugad. See ei ole ka hoolimine. Kui inimene on kallis, siis niimoodi minu vast ei käituta ka. Aga... Ma arvan, et aasta pärast on rahus kindlasti. Sadis? Ma kardan, et seda aastat küll vastu ei pea. Angela ja Tõnis ei pea enam isegi ühte ööd ühises kodus vastu. Aastast rääkimata. Tervesel 10 päevaks on mitte üks sekund ka ei vaidlend. Nüüd ongi niimoodi, et mina nüüd olen kodu tulnud, kolin oma asjadega välja ja ongi kõik. Tulgu Kädi tagasi, kui tahab. Angela lahkub Tõnise juurest koos laste ja nende samade kohvritega, millega ta paar tundi varem lennukilt saabus.
Seekord Tõnis aknale ei tule. No sõbrake, mis me õppisime sellest saatest? Ma ei oska mitte midagi öelda. No. Lihtsalt kui, näiteks, no, mis viib siis Tõnise selle piirini, et ta siis nagu Angela siis ütles, et peksab uksi, lõugab, laamendab. Ja tegelikult ju nii sama ei tee neid asju. Midagi peab ikka normaalselt. Kopsule maksa 50, siis siuksed asju nagu tegema hakkaks. Ehk siis ma arvan, et see ei ole ikkagi nagu Tõniseliga. Kindlasti, see ei ole õiguselt käitumine, aga... Vähemalt oli Angelal nagu lihtne ära minna. Kohvrid olid koos, asjad pakitud. Minek. No jah, selles mõttes kahju. Kus juures, selles suhtes mulle isegi kirjutati, mulle nagu ikka spoilid teine. No me palusime, et ei teeks. Jah, aga õnneks nagu ma kõik kirjad, mis mulle tuli teine, ma olin ka nagu, nägin naistavastus kinni ära. Naistavastus Tõnis kinni ära. Nagu ei luge neid asja, ei. Aga nüüd vaatame, mis need kirjad siis endast sisaldasid. Kohe otsime üles. No ühesõnaga, nagu te siin aru saate, siis neid päris üks inimene enda ikka kirjutanud, neid vajavad otsimist. No. Meil siis kirjutate niimoodi, et tegin pisut taustauuringut naistevajatuse kohta, vaata mis detektiivid meil siis fännid kõik on, aitäh teile muidugi. Tõnis sai veidi enne saadet teada, et pere väiksem polegi tema laps. No võt, ma arvan, see on see põhjus tegelikult, miks siis võib olla... Ma ei tea, kas see kõik nagu tõele vastu, aga meil on Tõnis. Jah, meil ei tea sellest suus midagi, meil... Jah. Nii, kui Angela soovelt maalt tagasi jõudis, siis ta ei pakkinud kohvreid lahtigi, vaid kolis lastega üürikorterisse ja elab selle endise elukaasasega, kes on pere väiksema lapse isa. Nagu artikkel väidab, siis Angela osales saates selleks, et endale jalgratas saada, mida ta lõpuks ei saanud. Kus juures Discordis jagati ka mingi kroonika link oli, mis taitsime üles kohe. Naiste vajutuse Tõnis sai teada, ma polegi meie ühise lapse isa. Sain faktist, et mina ei olegi meie ühise lapse isa tegelikult teada juba mullu septembris. Saates lihtsalt ei tahtnud nii musta pesu pesema hakata, ütles. Saatesarjas naiste vajutuse koos abikaasaga Angelaga mullu oktoobris tuntuks saanud Tõnis õhtulehele. Meie vahel on kõik lõplikult läbi. Üheks määraks põhjuks, miks ta rohkem kui 5 aastat kestnud kooselu Angelaga, lõpetada otsust sai Tõnise sõnul teadmine, et tema ei olegi paari ühise lapse isa. Laps sündis ajal, kui Tõnis ja Angela olid ametlikult abielus, kuid lapsukese isa olevat hoopis naise endine elukaaslane. Angela nimetab Tõnise väidet, et tema polegi lapse isa fantaasiaks. Tõnis lihtsalt on selline, et talle meeldib kõik sugu asju välja mõelda. Eks siis üks räägib üht, teine räägib teist. Aga kes on meie, et siin nagu hinnata? Meie ole mitte keegi. Siin on ilmselt, kui nad tahavad teada, kes on siis lapse isa seal. Meetodid on ikka küll on ju, välja uurimiseks. Me nagu saame teada siis vähemalt seda, et Tõnis ja Angela olegi koos enam. Jah, no seda me tahtsime vist. Ja selle üle me siin pikalt juba arutasime, et kas nad on saate lõpus koos ja oles. Ongi, naiste vahetus lõppes siis õnnelikult naiste vahetuse jaoks, aga kurvalt pere jaoks. Aga mis lõpuks on nagu tähtis see, et inimesed lõpuks vist said aru, et nad ei ole kokku loodud ja lihtsalt kahju, et see võib olla selles saates nagu pidi niimoodi välja tulema. Ja. Aga naiste vahetus, kui nad kõik kirjutasid, vaadaks seda saadet, see on kuld ja see on endiselt, see on väga... Kus juures oli vist naiste vahetus mingi elu pärast oli ka nagu, aga ma ei tea, kas neist tehti see. Kui tehti... Ma ei tea, ma ei oska öelda, ma ei kujuta ette, ma isegi... Ma vaatan kohe üle. Et ühesõnaga kahjuks ei olnud seda elu pärast naiste vahetust, ma ei tea, kas nad tegid või ma lihtsalt ei leidnud seda. Andke mulle teada, äkki on kuskil. Mis me siis siin kokku võtame? No, Andrei, kindlasti nagu peame seda naiste vahetust veel vaatama. No. Siukest asja on lausa lust vaadata. Nii lust, et sõjaks on tõesti lust, kui pere läheb lahti. Lihtsalt see on väga põnev vaatamine. Mitte, et ma oleks nagu, noh, saad aru küll. See ei ole nagu võibolla kõige õnnelikuma lõpuga lugu, aga see on põnev vaatamine. Noh, ühesõnaga antke meile teada, mis osalised seal siis veel olid, mida on nagu, mida oleks põnev vaadata ka. Ma ei tea, ega midagi ma arvan. Muidugi, noh. Ja ma ei tea, mis me pühapäeval vaatame. Ma ei tea, antke teada. Ei, siis vaatame. Ma isegi tean, meil on nii palju valikud, ma isegi ei oska öelda. Lihtsalt võiks olla nagu mingi loogiline järjestus. Mitte mingi põsabets, naiste vahetus. Tule hetk on hea mõte tegelikult, aga no okei, vaatame jooksul. Ühesõnaga, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et sa ei järgimist, mis iganes videot maha ei magaks. Aga seni, olge tublid, tšau pakka. Tšau, tšau. Do svidanja, Andrei. До свидания. До свидания.